Saat ini kami akan memperagakan implementasi perangkat Text Monitoring Device (TMD) untuk mengcapture data dari port USB. Perangkat yang ada yaitu satu master TMD, kemudian kita menggunakan finger USB tersambung dengan laptop, dalam hal ini mewakili mesin kasir. TMD akan menangkap setiap transaksi yang dikeluarkan oleh laptop, di print ke printer, dan nanti akan dimunculkan di layar monitor ini. Kita akan coba print. Perhatikan dari sekilas bahwa lampu TMD akan menyala pada saat data transaksi masuk. Ini data transaksi yang di capture oleh perangkat TMD, data asli yang ada di laptop, dan data hasil print. Kita akan coba sekali lagi. Data akan dikirimkan dari laptop, kemudian ditangkap oleh TMD dan dikirim melalui GPRS ke server yang telah ditentukan. Kita akan coba ngeprint sekali lagi. Dari laptop di print ke printer, lampu biru menyala dan di monitor muncul datanya. Demikian penjelasan dari kami. Terima kasih.